an traoù zo esklaver amañ. Trouz a zo bet, 'm eus aon. Ha din-me evel-just, hein, din-me evel-just d'ober tout al labour. Ah, Maribon, sikour, mar plij. Met un den bennak zo o c'hervel ac'hanomp, ma zao? Maribon, deuit d'am sikour. Met an aotrou komiser 'n hini eo? Met pell eo oc'h? Amañ, en armel, digorit an nor warnon, mar plij. Oh, aotrou komiser! An den sot zo e redek e kêr. Tud ar vro zo en arvar. Dañjer zo! Dañjer? Oh, va Doue! N'eus ket amzer da goll. Ret eo gervel ar isprefed. Ha lâret dezhañ gervel ar gomperion, an acherion, ar CRS, ar GIGN hag an askell-bro evit klask al lankon-mañ. Un askell-bro? Ya, ya. Ah ya, un helikopter! Ret eo stankañ neizhioù, kas kirri-polis e ti-gar Landi, e tachenn nijal Bodiliz, hini Plouyann hag hini Gwipavaz, ha serriñ an harzoù ha kas urzhioù enklask d'an Telegram. Da Ouest-France, ar Paysan Breton, Radio Breizh-Izel, Arvorig FM, France 3, TBO. Allez, buan, buan, dem, dem, allez, eus klok da goll. E ya, dont, dont, dont. Ya, petra zo? Marteze e vo mat ivez lakaat penaos Radio Bonheur. Ah ya, Radio Bonheur, Radio Bonheur, ya, ya, ya. C'est ce qu'on appelle la cantatrice chauve. Setu ar pezh ar pezh c'hoari-mañ a zo bet skrivet Gant Courteline e galleg. Ya, ar c'hinoeg-se ne oar ket brezhoneg. Ha troet e brezhoneg gant Alain Hamon. Setu ar pezh a zo bet c'hoariet gant Roland Derrien. Hervé Lotrou, ar rejisor, hag Alain Hamon, Claude Armand, ar staller. Ha Marimont. Ha Marimont. Merci, à place la Real. Merci bras.